menyampaikan hal-hal nyoe keuluh kesah. Keuluh kesah dewan nyang sampaikan. Jadi, mudah-mudahan mungkin le kadang-kadang masyarakat yang tidak tahu geupeusah antara DPRA ngon DPRK. Jadi, mudah-mudahan ke depan apapun yang ada unek-unek yang kita aspirasikan, disampaikan. Nyoe, tanya jawab, mungkin Pak Geuchik, pimpin dia, silakan Pak Geuchik. Terima kasih kepada Bapak-bapak yang telah menjelaskan sedikit dua patah kata. Selanjutnya saya serahkan kepada masyarakat. Tes satu. Satu, dua. Jelas. Jelas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yang lôn tuan hormati, wakil daripada kamoe leubeh kureueng dua, peuet, nam, tujoh. Tujoh. Peue nyang na gamba lam 10, dua, peuet, nam, lapan, 10. Jadi, idin na yaot kelompok lôn dua tu. Jadi, nyoe teukeudi lôn tanyong teuk meucupet aneuk kreh, meucupet leupeue meu'ah. Karena meunyoe takheun meulikot, hana deungoe, nyoe meukeue lagèe haba bapak nyoe peugah tanyoe, maya ot ka sidroe kelompok. Sabab tinggai ulôn peugah tanyoe, neusampaikan peue nyang na unek-unek ureueng droen bak kamoe wakil. Nyan. Ureueng droeneuh wakil kamoe, kamoe raja. Ka kamoe bani. Ilôn ngon yah ot sang na paduka peutuman ideh. Na, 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 watèe meurumpok sang-sang lagèe mah yah ot. Lagèe tanyoe meurumpok PJ. Jadi kon lagèe ureueng droeneuh peugah nyang bahwa, oh, kamoe nyoe raja, ureueng droeneuh rakyat, wakil kamoe. Tapi sang watèe tameurumpok payah. Leubeh-leubeh lom nyang hana geujak Teungku Kufili nyan, Teungku Zulkifli nyan, teumpat beuet lôn nyan. Nyan di gobnyan dan telepon han geubeuet. Jadi kan ka gurau dan peugah haba ureueng droeneuh. Ya, meunan, ha? Ma ya Allah, keunong droe meulakèe ma. Ahli nyan, arti jih nyang bulan dua ka salah. Ahli nyan neupeugah tu lagèe Teungku, laboh peugah keu nyan baru lhèe buleuen, geulong geuyue, geulong geuduk, ka geuyue kabeh. Tapi biarpun brat ureueng droeneuh ideh kon peumimpin lagèe Teungku laboh peugah, di Baktia inoe ka 30, 15 sekian ka calon dewan kukeue. Meunyoe memang hana péng ideh kupeugah ulok-ulok, di Geuchik lakèe mundurkan diri geunaik keu dewan. Nyang pih ka irong ku, 800 juta kelola hantai bang sinyoe boh. Bang sinyoe masalah. Jadi keuneuk mundur bak Geuchik geunaik keu dewan. Man peugah ideh droe hana péng, mai bang peugah irong Geuchik nyan teuhong-teuhong. Na nyang ka lheueh ék keu dewan hana lewat ka payah peugah abang jalan trek. Arti jih nyang peureulèe peugah, keupeue geuplueng keudeh nyoe na inoe dong Geuchik nyang ka mundur, nyang ka mundur. Ya, meunan. Nyang keudua, ilôn tuan nyoe wakil daripada Pak Geuchik Sekdes nyoe ya, oh, cit ka geuri. Ingat nyan keu lôn ustaz, keu sama anak kujak keudeh. I kamoe peurangkat nyoe watèe jikoh péng ideh, meu'eut-eut deuklik tinoe. Keurani gampông na meutoh ribèe tinggai. Dasar 2 juta lhèe na meutoh. Padub goe nyang meurumpok ngon yah ot komisi sa, nyang laén hana meurumpok pih. Watèe meurumpok ilôn Jakarta, oh, hana mudeh pih. Jadi kan dah tasampaikan bak ureueng droe sang-sang. Nyang na teuk lé meurumpok meukupi hana bri kèe teuk. Peukak meunan. Nyoe. Jadi nyang keubanyak nyang na peurumoh di lomba. Nyoe ukeue meukeue lôn peugah nyoe, gobnyan. Sampai geupeugah ya bimtek 12 menit, 12, 20 miliar, 12 miliar per tahun. Jadi, hampir teuklik geupeugah, hana mampu. Nyang peureulèe lôn peugah, nyoe teupeugah di baroe, peugah, iron deungoe, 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 deungoe. Iron terus boleh lagèe meunokon cit. Nyang Pak Hendra pih. Lakèe meu'ah Pak Hendra. Di gobnyan pih geupeugah leubeh lapangan, geupeugah lapangan bola. Duit lapangan bola ka parking blok. Sang lé keuneuk habéh dua lé, na ho. Nyoe, nyoe lakèe meu'ah. Pak Geuchik lakèe meu'ah nyoe. Nyoe peugah haba, nyoe, oh, kira-kira antu, keunong droe lakèe meu'ah. Sabai gobnyan geupeugah meunoe bantu ulôn, peugah, peugah ilôn lakèe nyoe dewan, ilôn nan cit. Nah, nah. Ya. Jadi, nyoe kamoe nyoe droe 2 thon siteungoh teuk tinggai deh. Sithon siteungoh teuk nyoe kan keunan sigoe teuk nyoe, neh. Jadi, nyoe sithon siteungoh teuk nyoe kamoe peurangkat nyoe hai neupeumakmu lagèe awai sijuta sibuleuen dusun. Kamoe nyoe, peue kheun, anggota 2400 sithon. Takue bèk jak-jak lé keunoe. Neujak dan panyang ngon deuk-deuk. Dak peugah peue-peue, dak peugah nyoe sagai neubi umpan, ulôn kemah nyoe sagai. Nyoe. Man lagèe Pak Hendra peugah, meunoe jinoe ka nyang na deuh jinoe di mata masyarakat. Tapi nyang keuh, nyang di provinsi pun nyang Armiadi ngon Sitar nyang na deuh bak masyarakat, nyan. Sama nyoe DPRK ulôn kemah leubeh-leubeh lom ngon lôn nyang leupah beuh, hana cara habéh nyan. Kupi tok, kupi tok jak keudeh. Meurumpok ngon Arafah, Pak Jon, Pak Jon, Pak, PKS. Pak Jon, apa pun lôn nyan. Jadi kupi tok, na geubi lé Pak Hendra nyang teuh meurumpok lôn seukon, jép, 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 ju. Gobnyan lé Pak Kohom tu. Ya, asai lôn jeulaih lôn peugah, yo beungèh nuntut, bèk beungèh tu hana suara teungoh. Ya. Jadi nyang keu nyan lôn sampaikan, neupeumakmu kamoe nyoe, bèk neupeugah-peugah pih deh, ka ikoh inoe, ka ikoh deh, nyang ka teupeu, sithon siteungoh teuk nyoe cukôp ramè ka neucalon ék keudeh. Nyoe hana péng peue-peue gajah keudeh. Ya, meunan. Jadi nyang keu lagèe nyan, blang-blang peubloe inoe untuk kampanye, untuk nyoe, untuk supaya nyang meuleupah keudeh. Jadi nyang keu nyoe lagèe tu lôn ulang, aspirasi kamoe nyoe, tok peunaikon, peurangkat desa nyang beureugon sijuta tinggai 450, ci peubloe, peugöt lagèe soe peureuna sijuta. Nyan neugok-gok. Malam-malam paripurna, nyan along na ya ot. Tingkat keu lé deh kuduek. Watèe geupeugah lé PJ Bupati laju usul, laju usul bahwa nyoe tamah peurangkat gampông ngon imum chik, nyang keu nyan na lôn bacut, tapi keucewa cit lôn nyoe. Karena lôn, kamoe nyoe nyang teupeurjuangkan keurani nyoe adalah peurangkat, teunyata nyang tamah keurani. Ilôn macam keu geuhnyan, até kana keudroe, ka jeuet na yue droe jih. Nah, nyan keuh peurangkat gampông cit. Jadi nyan cit neupeujuangkan ata kamoe, memang meunyoe na neupike kamoe sithon siteungoh teuk, jadi pike keudroe. Jadi nyang keu nyan lôn sampaikan nyoe panyang that, tapi berat beungèh nyoe. Supaya dalam kurun lôn kemah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Meunoe, nyan baru aspirasi perjuangan untuk aparat. Nyang keu rakyat hana geupeugah lagèe nyan. Ada aparat hana geupeugah keu rakyat. Dari rakyat itu pun. Nyang meuteuga lom neugui neujok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang lôn hormati kepada Pak Dewan dari Dapil 6 nyang ka trok hadir keunoe. Nyoe langka ureueng droen hadir keunoe. Lanjut langsung bak poin jih, nyoe kamoe aneuk muda na meuteubiet turnamen futsal di Panton, nyoe, di Panton. Nyoe barô na meudua uroe ka ureueng nyoe na kontek-kontek lôn bahwa sajih geuyue mita anggaran keu bajèe bola, keu bajèe futsal nyan. Cuman dikarenakan ka trok ureueng droen keunoe, bak kuing bak tema menjalin silaturahmi menjemput aspirasi. Cukôp bah nyan trok ureueng droen. Inti jih pakon? Nyan menjalin silaturahmi ka lheueh taduek-duek umpama, ka sama-sama taduek-duek. Nyoe menjemput aspirasi nan payah rubah bacut. Nyoe payah neubri aspirasi keu kamoe muda untuk mendukung sportivitas aneuk muda inoe. Alhamdulillah, buleuen-buleuen nyang ka lheueh, ka lheueh geupeugöt lé keuchik. Keuchik pih antusiasme geupeugöt lah, turnamen antar dusun watèe nyan. Le kamoe ngieng bakat-bakat peumain aneuk muda kamoe inoe. Maka jih jok usul lah kamoe nyoe teubiet jak main futsal lah sigoe-goe keudeh u luwa kan. Bak turnamen segala macam. Jadi alhamdulillah cit bak keuchik ka lheueh peugah lé aneuk muda dan saat nyoe pih sampaikan bak lôn. Keuchik ka turut serta cit ka membantu meringankan beban ureueng nyoe, ka ijok péng berarti untuk pendaftaran ya. Jadi na ipeugah bak lôn untuk anggaran bajèe nyoe bang, kiban cara taolah, ipeugah lé aneuk muda. Meunyoe kupeugah ilôn, meunyoe takoh bak gaji-gaji aparat gampông, ha mungken lagèe Teungku Li peugah bunoe. Gaji duson 450, takoh bak awaknyan 100, tinggai 350. Meukeureukoh jak u pasai nyan seb nyan gaji nyan. Cuman nyang inti jih, nyoe kamoe lakèe bantu bak ureueng droen nyang kana lapan umpama. Harôh jih dak meunam dua droe teuk paih lom. Nyan bak ureueng droeneuh neuringankan lah beban kamoe, neubantu kamoe. Meuseureutoh-seureutoh sapo nibak nyan. Untuk peue nyoe aneuk muda? Tasportivitas awaknyan tadukung lé nyoe sama-sama. Ya, nyan solusi nyang lôn nak cari bak ureueng droeneuh. Alan bak ujong na memberi informasi umpama. Nyoe haba nyang lôn peugah nyoe neusanggah lé ureueng droeneuh. Sang nyang paleng groen lam kawan, Bang Ridwan lôn ngieng nyang paleng groen lam kawan. Nyan su garang, sang hi leupeng inan lam kawan nyan. Nyoe gobnyan sanggah deuh, sang mé gobnyan setuju gobnyan. Bèk le lé meuseureutoh sapo sang nam lapan reutôh kaseb. Tinggai tamah meudua reutôh teuk, adak meugeujak meudua reutôh teuk, hana payah tamah lé. Upah dah nyan. Jadi, ka jeuet sekian dari pemuda lah tapeugah kan. Lôn akhiri, billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Soe laén? Ada balik juga. Itu yang peugah, ada peugah, ada peugah ni. Ya, inoe ni pantong pun nak peugah inoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Pura buka pun. Yang kamoe hormati, yang pertama, Teungku Mukhtar, Teungku Hajidin, Teungku Ridwan, Teungku Hendra, Teungku Meulaboh, Teungku Pon dan Ayah Ot. Ulôn memang lagèe kheun Pak Sekdes nyoe, dari Pantan dapat Bang Pon, dapat Bang Wan. Cuman kamoe Malayu geukirém lé Muspika, khusus Ketua LPTQ Pemukiman Putih, na di Peureumblah Gampông, Ketua Ampon Daman. Dipadat ron Ketua Musabaqah Bendahara Rahmat Geubila Allah, karena bantuan dari kabupaten thon nyoe hana untuk MTQ. Pula peugah ureueng ngon bèk teupeu. Tapi alhamdulillah, dengan karena dana kabupaten, malam nyoe bak hi rahmat dari Allah, ureueng droe geukirém keu haba bantuan bak sapo untuk musabaqah tingkat pemukiman nyang pat peudiyong nyang na di mata, nyoe phon di kamoe dari desa. Desa mungkin donatur ureueng gampông mandum ka lheueh sumbang. Man ureueng nyoe mandum nyang dekat pemukiman. Hai geubantu, cuman nyang keunyan melalui Teuci Suhairi pih lôn lakèe idin, lôn tamong siat keunoe, nyang untuk musabaqah silakan. Di na amanah ketua, Ampon Daman, bak Teungku Hendra ka lheueh geujok bak lakèe. Terima kasih, Teungku Hendra nyang ka lheueh geujok bak ketua. Cuma, elak-elak kamoe lakèe untuk piala bantu kita bagi nyan trok hadiah tingkat kemukiman Alue Putéh. Insya Allah, kecamatan teuk di kemukiman Matang Linga, Rangau Lise. Nyan harapan kamoe lakèe meu'ah kepada masyarakat Alue Putéh, kamoe dikirém dari kecamatan sampaikan bak dewan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ilikot na peugah aju. Terima kasih kepada masyarakat yang telah mendengarkan, baik dari Teungku Li, Teungku Daniel dan Bang Amir. Selanjutnya kita serahkan kepada Bapak Dewan. Meunyoe dari lôn mungkin untuk pertanyaan hana, cuman yang harapan lagi hampir sama lagi Bang Amir cit. Karena suasana memang gampông dalam kondisi dalam dua malam nyoe, mungkin malam Senin nyoe kita adakan musabaqah tingkat gampông, dan dalam hal nyoe memang na kita anggarkan juga dalam péng gampông. Cuman dalam hal nyoe, mungkin na bantuan dari bapak-bapak, ala kadar dalam hal untuk apabila memang lebih daripada pelaksanaan MTQ nyoe, kamoe gunakan anggaran nyoe untuk menyambut bulan puasa tu. Na dakwah-dakwah itu mungkin dalam hal nyan sagai harapan dari kamoe sesuai dengan suasana gampông kamoe dalam hal MTQ. Mungkin anda mantong, lôn akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih kepada masyarakat Pak Geuchik dan Teungku Li. Dan mungkin lôn jaweueb ilèe karena lôn meudepan. Habis Badri, ya. Jadi, tentang yang pertama, geupeugah lapangan bola, lôn sampaikan. Tadi lôn hôi geuchik, uroe nyan na program tapeudong futsal. Lôn tanyong, jadi aturan dan administrasi peue nyang harus talengkapi. Geupeugah lé Pak Mawardi, kepala dinas, tanoh harus na surat hibah, Pak Geuchik. Watèe uroe sekitar sibuleuen. Jadi, mungkin ka lheueh musyawarah ngon ureueng droe geuh di Pak Geuchik. Hana tuah, hana jeuet, han jeuet tapeugöt. Jadi kabupaten meuhai jeuet peugöt ketika hana tanoh nyan hibah keu kabupaten. Walaupun nyang pakai tu gampông. Nyang saboh teuk teuntang paving block. Insya Allah baroesa kana paving block untuk bak P, dikerjakan P. Cuma karena dia melihat lingkup luas, tapuwoe pasai dari Jakarta membutuhkan DID. Sedangkan DID inoe hana. Rata-rata lôn hôi Pak Geuchik nyang na anggaran bak paving block. Kiban Pak Geuchik? Nyoe tapuwoe pasai lé. Karena lôn ambil kebijakan nyan bersama Pak Geuchik dan rekan-rekan. Jeuet lôn sampaikan. Nyoe takeulayi lom, lôn janjikan bak Pak Geuchik, nyang beutôi janji hana teupeugah. Berarti bak P nyoe, meunyoe na, istilah jih P han miseue. Insya Allah. Nyoe hana kami tu nau. Berarti bak murni 2024. Abéh masa arah tu? Hana. 2024 beutôi na. Karena abéh masa beli gureueng. Nah. Nyan inoe kusang-sang kam brat aju cun ku. Neudeungoe nyoe lé. Ilok hana kujaweueb bunoe. Nah, kadang jaweueb lom, silakan. Nah. Karena baroesa ingin tapuwoe pasai keunoe nyak teratur na biaya dari Jakarta tajemput. Tagrak-grak, grak-grak hana jadi, karena hana titik temu bak tanoh. Karena yang disediakan hanya pasai. Nah, leubuet DID nyoe rugoe, geupeuplung laén, karena hana tanoh, mungkin bak Geuchik geuteupeue. Karena setiap lôn cok keputusan, na lôn tanyong bak Geuchik. Karena yang bisa mengambil keputusan dan meuhôi ureueng droeneuh adalah Pak Geuchik. Nah, meunan cit dengan paving block baroesa. Taleueng anggarkan, kana anggaran ka lôn sampaikan dan ureueng nyoe. Cuman, karena tabutuhkan nyang untuk umum ilée dan nyoe akan na tapeuduek bak murni, dan nyoe akan miseue lé, kecuali kiamat. Nah. Meunan, karena meunyoe memang hana P, murni nyoe ka pasoe lam DID, baroesa na tapasoe untuk murni nyoe, karena proposal hana siap untuk hibah, maka jih hai tamong. Kon sistem lagée awai. Nyoe sistem lagée awai, kulée rampo, kiban galak jih tapeugah. Seulama kamoe duek keunan ka SIPD. Polisi. Ha. Thon ukeue takeureujakan, thon nyoe harôh tamong SIPD. Tiep tamong lam buleuen 12 ukeue hai tamong lé. Nyan posisi. Ha. Nyoe barokon jeuet meunan péh palée jeuet julok ju ngon thon. Nyoe pawan. Nyoe nyang ka dua boh periode. Nyan nyang atra sampaikan kepada. Dan juga, watée kamoe ngon Pak Wan di Komisi 1 tentang masalah, bék salah lôn, tentang masalah jih teungoh sibuk-sibuk dulu. Juga kita memperjuangkan semaksimal mungkin di DPR. Teungku Li. Mungkin bak Teungku Li na lôn sampaikan, mungkin na teuingat je. Nah, kamoe sampai jak, istilah jih pedoman, troh Banda Aceh dan sampai troh Aceh Timu, kiban gob jih peugah. Nyan taupayakan sampai ureueng. Dan jinoe mungkin nyang masalah tentang nyan, nyan leubeh paham, ya, karena di posisi Komisi 1 itu ya, dan Teungku Mukhtar. Kiban ka gerakan, kiban ka nyan, tempat beliau ta ajak pemerintah, dan tempat ke pemerintah. Watée nyan, beliau ketua rapat na tahu mandum, APD mandum, tentang menyangkut dengan anggaran desa. Nyan na tamdawa. Sampai jak peurunoe kiban, bék peurunoe kamoe, ya, seumeungeut. Untuk masyarakat, untuk rakyat. Nyan jak peurunoe pat igob keu jeuet-jeuet di Aceh Timu, di Tengah Haji. Mungkin nyan, mungkin nyang leubeh. Mungkin. Sambung dah, Bre. Mak Iro ku kau jih ju nyoe ka lagée nyan. Lôn peugah bak Pak Hendra nyang keujeuet ngayak ot lôn sabe meurumpok nyan. Bak komisi that. Watée di kutika penyampaian ketua dewan dan ayah ot daun droe komisi that, watée taduek ngon PJ na pernah meurumpok ngon PJ. Di PJ geupeugah dewan beugini bukana, tadeungoe dewan, pemerintah mudik. Sampai meurumpok ngon sekda. Di sekda pun, mana? Di sekda, geucok keureutah geupriek dua, prak geupriek. Sikhan dewan mat, sikhan kamoe mat. Ci meubloe lagot péng nyan. Pane lagot geupeugah. Sambông, berarti dewan ngon kamoe sama khun. Dewan nyan pai peugah 2024 ka ék lom. Nyan di Teungku Sekda peugah, ma na kurekam sagai. Watèe meureumpok ngon dewan, ngon keutua dewan rapat, nyan bubu lakèe geubi. Yuk, dok teuh ngon Teungku jih, na geubi teupeu bi. Nyan Teungku Dun, aneuk gobnyan Meulayu. Nah, meunan. Jadi, watèe meureumpok ngon keutua dewan, i kamoe teuusul, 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 roh keudeh ka hanjeuet nyan di geupeugah. Tapi pai peugah lagèe jih agak Pak Dewan, i ka nyan peue-peue han geupeugah teuma, peuleueh-peuleueh roh, jadi roh ku ka. Jadi meutamah, meutamah bingong yue. Nyang keujeuet watèe neupeugah bunoe nyang bahwa ureueng droeneuh nyoe lamiet daripada kamoe-kamoe raja, tapi lam ayat droe meurumpok. Ngon laén hana. Hana meurumpok, meutaturi tai nan. Ya, meunan. Ngon Pak Hendra lagèe hana ka, mak keuneuk kupi meurumpok, mak kafe meurumpok. Bayi sana. Nyang keunan. Hana. Jadi, man neupeugah teuk ni, kamoe nyoe lé ani lé droeneuh sang-sang. Kon meunan. Kamoe nyang meuleumeh bak gob, bak ureueng droe sang meunan. Sekian lé. Ya. Ya, ya, ya. Dan lôn sampaikan, jinoe posisi keujeuet meurumpok Yah Ot karena bidang Yah Ot kan. Betul? Ha, Komisi 1. Keujeuet Yah Ot. Ya, Pak Wan? Mungkin kan, lôn silakan, Pak. Yang pertama, bunoe taperjuangkan atra perangkat. Insya Allah, Orosa kana penambahan, tapi geser, tapi geser daripada nyan penambahan kepada Teungku Imum. Nyan nyang jeuet tatamah nyan. Bagaimana? Karena memang han trok anggaran. Mat poin bunoe bak otsus bunoe. Otsus kana pemotongan 1%. Nah, bila jikoh 1% tu, nyang utang untuk 2025 nyoe bayeue 7 buleuen bawah na. 7 buleuen. Apabila terutang lom dan terjadi pemotongan otsus nyoe, maka atra nyan hana bayeue lé. Nyan ka tunda bayeue meunan, Pak Wan. Tapi hana bayeue lé untuk nyoe otsus nyoe kok. Nyoe keumeunyoe keadaan nanggroe lé. Nyoe nyang peureulèe tapeugah. Kemudian, lôn Orosa, Pak Wan, bagian lam Banggar cit, lôn lam Banggar cit baru tahap nyoe lôn lam Banggar. Untuk dayah dan masjid, lôn meutot-tot jaroe. Teuma karena teuingat malaikat memang geuteumuléh bak uroe nyan. Arti jih, watèe lôn instruksikan atra nyan masjid, masjid 16 boh masjid, 12 boh dayah. Artinya nyan keuneuk koh di awaknyan. Walaupun tan neujak bak PJ, walaupun tan neujak bak pukon sekda, tetap lagèe nyan nyang jipeugah terhadap dewan. Dewan arti jih dah kembali lé lom. Tugas dewan adalah budgeting untuk mengawasi daripada anggaran awaknyan. Ketika geutanyoe pun nyan hana ipeuleueh anggaran bak geutanyoe, nyang ipeuleueh anggaran bak geutanyoe adalah saboh miliar untuk takelola anggaran nyan. Nyang laén mandum bak awaknyan. Cuma dalam masjid Orosa, ilôn beureutoh mi saboh. Lôn cok mi, mi nyan ka meunoe duek. Mangat mat mi nyan. Hap mat mi. Wih, wih. Pum, pum nyan. Lengang nyan tu nyan. Instruksi dua. Meunyoe reuncana ureueng droe nak koh masjid dan dayah, uroe nyoe bèk neulakukan, karena ureueng droe ka ureueng kafé. Ureueng droe ureueng Islam. Hana tem bantu dan peuduek péng lé ureueng droe hinan. Nyang ka lheueh geupeugöt lé ureueng PA dasar adalah troh daripada rukun syariat Islam, kemudian badan dayah, kemudian Baitul Mal. Uroe nyoe neunak pinah lé ureueng droe, bèk neucuba-cuba pinah. Lôn peugah ilôn. Nah, mungkin nyoe na reukaman lôn peugah. Brat lom lôn peugah. Nah, brat lom lôn peugah. Sampai troh